Bonjour à tous, السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد على القناه ديالي. جيسبر تكونوا كاملين مزيانين وبصحه جيده. مرحبا بالناس الجداد والقدام، فانا كنقول لكم دائما شكرا على الوفاء ديالكم. كنشكركم بزاف على الدعم ديالكم في لي فيديو التوالي اللي حطيت. وهذا النهار جي ديسيدي انني بارطاجي معكم واحد لو كولي اللي وصلني من عند واحد لا مارك دايوغ. واحد لا بيرسون اللي فريمون عزيزه عليا بزاف هي لونسات هذا لو بروجي، وقلت علاش من لا ما ناخذش لو بروميير برودوي اللي لونساتو ونعطي الراي الشخصي ديالي فيه ونبارطاجي معكم اوسي لو كولي، لي زانفورماسيون على لا ليفريزون، لي زانفورماسيون على شنو كاين في هذا لو برودوي هذا. دونك هادشي كامل تابعوا معايا في هاد لا فيديو وخليكم معايا. الوغ بالنسبه لو كولي فهو كيوصل على هاد الطريقه هادي. il est bien emballé vraiment. l'emballage ديالو باش ما يخليش يضيع، كيعجبني الطريقه هادو. وفي لو دو ديال لو كولي بيان سور كاين لي زانفورماسيون ديال لا ليفريزون، لي كوردوني ديالك ايتترا. دونك غادي اون فا لو ديكوفرير توز انصامبل. وبيان سور ما بغيتش نفتحو بوحدي حتى نبارطاجيه مع لي زابوني ديالي. دونك تابعوا معايا. الوغ انايا فتحت لو كولي وغادي نبارطاجي معكم شنو كاين فيه اكزاكتومون. قبل ما غادي نشوفو دونك كما قلت لكم غادي نبارطاجي معكم اي حاجه في هذا لو كولي. كما وصلني غادي نعطي الراي الشخصي ديالي. ودونك بالنسبه لا بواط فهي جايه في اون كولور نوار اللي مات، وهنا فيها هذا لو لوغو لي اون دوري فريمون. لو باكاجينغ ديالو فريمون زوين بزاف. الوغ جاي لهذا الشكل هذا. دونك خليكم معايا باش تشوفوا ونكتشفوا شنو كاين في هذا لو كولي من الداخل. اكتشفنا شنو كاين في لو كولي. غادي نعطي بيان سور الراي ديالي في كل حاجه كاينه في هاد لابواط هادي. دايوغ فريمون لابواط زوينه بزاف عجبتني. لي كولور اللي اختاروهم فريمون سامبل وزوينين، دوري و نوار مات. دونك جايه على هاد الشكل لابواط. الوغ غادي نكتشفوها توز انصامبل. الوغ لا بروميير دي شوز اللي بانت ليا في هاد لابواط هادي هي هاد يوغي تيا اورغانيك. دونك هذا سي ان تيب دو تي فريمون ان بو جيست من عند نسيمه. دونك سو فورم دان بتي كادو بيان سور. دونك دارت هذا حيت هي اصلا ديجا معروفه بلي تروك كي سون بيو، لي تروك اللي فريمون كيفيدو الواحد. دونك هذا un petit cadeau من ويد نسيمه. après كاينه donc une lettre pour le remerciement. وهنا bien sûr كاين هاد le logo ديال زيدانيا. vraiment le design زوين بزاف. alors vous faites désormais partie de la famille Zedenia et nous sommes très heureux de vous compter parmi nous. Notre objectif est de vous aider à améliorer votre vie et au quotidien à être la meilleure version de vous-même. Vraiment c'est super comme carte pour remercier les gens. Donc voilà, c'est Zedenia Team. Alors après on trouve directement le weekly planner. alors هنايا vraiment كاين بزاف. الوغ بالنسبه لهاد الويكلي بلانر دونك كاين تو طون او كاين لا دات
هنا vous mettez la date اللي بغيتو. هنا donc weekly planner. وهنايا les jours de la semaine. هنايا la liste to do. donc voilà. وهنايا les objectifs ديالكم. و bien sûr كاين منهم بزاف. donc voilà le design vraiment زوينين بزاف. d'ailleurs moi je suis du genre اللي كتبغي organiser le travail ديالها. donc c'est fatigant un petit peu فاش كتلقاو راسكم entre votre travail, entre YouTube, entre la maison. donc كتلقاو راسكم un peu stressé, كتلقاو راسكم donc عندكم بزاف الحوايج وما عارفين شنو ديروا. vraiment pour moi j'utilise toujours les agendas, les weekly planner, les weekly organizer كيساعدوني vraiment باش انني organiser le travail ديالي. d'ailleurs j'utilise même les planners de la marque Miniso. ومن دارت ود نسيمه لو بروميير برودوي كوم بلانر قلت هذا ضروري غادي ناخذهم حيت سي فريمون اوتيل ou j'aime bien ce genre de produits, ce genre de projets. donc vraiment كنبغي نديرهم بزاف et surtout كيعاونوني بزاف في الحياه اليوميه ديالي. alors et pour le produit اللي غادي نشوفوه كاملين. دونك هو كيجي على هذا الشكل هذا. دونك هنايا فيه هاد لو ستيكرز ديال زيدينيا وهنايا مغطي بيان سور بهادي. دونك غادي نشوفوه. alors voilà le planner de la marque Zedenia. vraiment فيه la même couleur de la boîte, doré plus le noir mat. ou d'ailleurs هنايا فيه le même logo اللي مستعملينه في la boîte et aussi في la carte. donc vraiment زوين بزاف. وجاي على هذا الشكل هذا. alors on va le découvrir tous ensemble شنو كاين فيه لداخل واش فريمون فيه الحوايج اللي غادي نحتاجهم pour organiser la vie quotidienne ديالي. donc تابعوا معايا. alors بالنسبه لللايف بلانر donc 100 days to success. donc عندك 100 jours باش تكمل هذا لو بلانر هذا. بيان سور جاي في هاد لا كولور هذه كما وريت لكم وجاي في هاد لا كولور ديال لو دوري pour le logo. alors pour la première chose غادي découvrir un petit peu les pages اللي كاينين. donc comme première page كاين une page blanche qui contient le logo en noir ou bien sûr كيقول لك شكون كرياه. donc هنايا les informations personnelles, le nom, le prénom, votre mail ou votre téléphone. d'ailleurs pour information vous pouvez soit commander votre planner bien sûr votre planner en anglais ou bien en français. donc moi j'ai décidé de le prendre en français. اللي هكا تشوفوا هنايا les informations et tout غادي تلقاوهم في français. et الناس اللي كيكونوا à l'aise في l'anglais كومونديوه في la langue bien sûr اللي بغيتو نتوما. alors هنايا عاوده ضروري كنلقاو في شاك اجندا ولا شاك بلانر اجندا. دونك كالندريي اون جينيرال. دونك هنا بور 2020 هنا 2021 2020 قربنا نساليوها ان شاء الله ندخلوا ل 2021 بواحد الانرجي بوزيتيفيتي برودكتيفيتي ويكون الوباء ان شاء الله مشى علينا. دونك هذا ما كنتمنى. دونك فريمون دايره ان كالندريي فريمون سامبل. دونك le voilà. donc on va découvrir la page اللي موراها من بعدها. alors باش معروفه vraiment ود نسيمه aussi بلا motivation, c'est-à-dire toujours elle offre des citations à ses abonnés pour se motiver etc. donc هنايا un guide d'utilisation اللي vraiment غادي يعاونكم كي غادي ديروا utiliser votre planner.
pour que vous le savez, donc je découvre en fait le planner avec vous en direct. Ça c'est un guide d'utilisation. Là il vous donne quelques conseils pour être plus productif. Donc il a mis ici 15 commandements pour être plus productif. Donc هادشي كامل تقراوه vraiment كيعاون. هنايا كاينه واحد لا تكنيك ديال بومودورو. لا جو نو سي با فريمون سي كوا مي après غادي بيان سور فاش غادي نكمل غادي جو في لو ديكوفرير توت سول ونعرف شنو كاين اكزاكت في شاك باج. الوغ هنايا دايره فريمون دي اكتيفيتي لي برودكتيف اللي تقدر ديرهم في نهارك باش تحس راسك بلي فريمون tu es productif. donc par exemple ranger sa maison, la chambre, faire une marche à côté de chez moi, etc. donc هنا دايره vraiment 29 activités. وهنايا دايره moins du présent. donc هنايا juste là je ne sais pas c'est quoi, c'est un schéma en fait. je pense هنايا vous décrivez vous-même. donc اي حاجه متعلقه بكم غادي تكتبوها هنايا باش ابري غادي يبان لكم لي زوبجيكتيف اللي غادي تعطيوهم في au futur. Et là, il dit que définir les objectifs est la première étape dans la transformation de l'invisible en visible. Vraiment, il utilise des citations qui sont vraiment à la hauteur. Et là, on trouve chaque... Là, tu peux mettre le jour que tu veux, donc 2021 ou bien 2020. Il a mis en fait le choix d'utiliser le planner à partir de 2020 ou bien 2021. Vraiment, j'ai l'idée. Donc, il y a les priorités du jour. Vous avez l'emploi du temps, la liste du dos, la gratitude du jour et aussi les notes, donc les activités, le moment fort du jour. On a le même concept. Donc, dans tous les pages. Alors qu'il y a le même concept dans tous les pages bien sûr. Et à la fin, il y a une des citations. Mes notes. Donc, il y a aussi le suivi de dépenses. Envie d'achat. Vraiment ça, moi j'utilise un système sur mon PC. Mais vraiment, ما تحبيش باللي كاين même هاد le genre في هاد le planner. Bilan mensuel. Vraiment, rien à dire. On a les mêmes pages pour organiser le jour ديالكم. Vraiment rien à dire في هاد le planner. donc غادي تلقاو فيه اي حاجه تحتاجوها باش اورغانيزيو لو طرافاي ديالكم. فريمون utile وزوين بزاف. فيه plein de d'idées, plein de choses اللي غادي تحتاجوهم في لا في ديالكم quotidien. donc vraiment عجبني بزاف le premier produit de la marque Zedenia. d'ailleurs je te félicite Nassima pour ce produit. Inch'Allah hâte de voir le deuxième produit de la marque Zedenia اللي vraiment كنتسناوه بشوق و Inch'Allah يكون محسن. و bien sûr هاد le planner il est vraiment à la hauteur, il est vraiment top. عجبني بزاف. donc كنصحكم انكم تاخذوا هذا البلانر si vous êtes du genre اللي كيبغيو اورغانيزيو leur travail. ونتلاقاو ان شاء الله فيديو واحد اخرى. خليو لي en commentaire si vous avez commandé le même planner que moi. وغادي نخليكم في la barre d'infos le site ديالو. d'ailleurs ce n'est pas une collaboration mais c'est juste que je suis fan de cette personne. donc j'ai commandé ou j'ai décidé de partager aussi le produit ديالها.